Góðan daginn og velkomin á þetta fræðslunámskeið VFIB. Ég ætla bara að byrja á því að biðjast afsökunar á því að það virðist eins og ég sé að missa röddina. Þannig ef ég fer að hljóma eins og 15 ára gamall sonur minn á einhverjum tímapunkti þá verði bara að virða það við mig. Hérna, Haukur Skúlason heiti ég og reyndar nú ekki starfsmaður VFIB eins og ég var á námskeiðinu sem við heldum í fyrra heldur ég nú í Íslandssjóðum. Munur nú ekki mikill því að þetta dótturfélagi eigu bankans. Þetta námskeið svona fyrsta af þremur þar sem við erum með framhaldsnámskeið og svo framhaldsnámskeið þar í kjölfarið. En tilgangur þessa námskeiðs svona að gefa svona smá innsýn inn í það hvernig við getum notað þær upplýsingar sem yfirleitt eru til staðar hjá fyrirtækjum til þess að reyna að leggja mat á verðmæti hlutafjár. Og það þá fyrst og fremst ársreikningar eða árshlutareikningar og hvaða upplýsingar við getum svona töfrað upp úr þeim gögnum til þess að reyna átta okkur á því hvort að fyrirtæki eru eðlilega verðlögð á markaði miðað við það sem okkur finnst. En þið náttúrulega sem eruð að hafið starfið við þetta og kannski hafið unnið við þetta í einhver tíma að þið vitið náttúrulega að þetta er helsta uppspretta. Þetta er að fyrsta sem maður leitar í þegar maður reyna að leggja mat á verðmæti fyrirtækis. Vegna þess að þarna hefur maður upplýsingar hvað það að gera, hvernig hefur því gengið og hvernig lítur svona, hvernig ljósmyndina af fyrirtækinu eins og hún í dag. Við sjáum hvernig reksturinn gekk yfir ákveðið tímabil. Ég hef sem þetta sagt að ársreikningarnir eru dálítið góður því að maður fær ljósmynd af stöðu fyrirtækisins í upphafi tímabils. Síðan fær maður aðra ljósmynd af stöðu fyrirtækisins í lok þessa tímabils. Yfirleitt þetta bara milli áramóta eða milli árshelminga eða ársfjórðunga. En síðan fær maður líka þessa bíómynd sem sýnir af hverju breyttist ljósmyndin eins og hún var í upphaf árs yfir í það sem hún í lok ársins. Það ekki sömu byrðir og það ekki sama lánastaða og það ekki sama handbært fé og það ekki sömu fasta fjármunir. Og við sjáum það þegar við berum saman þessar tvær ljósmyndir en rekstrareikningurinn og sjóðstreymisyfirlitið útskýrir fyrir okkur af hverju þessar breytingar urðu. Nú, við sjáum reksturum, við sjáum stöðu eign og skulda, við sjáum stöðu eiginfjár og við sjáum stöðu handbærsfjár. Og þetta eru allt saman upplýsingar sem við verðum að hafa til þess að geta svona reiknað okkur aðeins í gegnum svona, það sem okkur finnst vera eðlilegt verð á fyrirtæki. Og áður en ég held lengra, og ég kem nú að glinna það hérna á glærunum og eftir, að það ekki til neitt sem heitir eðlilegt verð á hlutafé, eða eðlilegt verð á einhverjum hlutum í einhverju félagi. Þannig að þegar einhver kemur og segir, já, mér finnst að gengið á þessu félagi að vera 14 en ekki 10. 14 ekki réttari tala heldur en 10. Þetta allt saman, þegar allt kemur til alls, þá endurspeglar þetta bara ákveðna skoðun viðkomandi. Þannig að mönnum algjörlega frjálst að vera ósammála og sem betur fer virkar markaðurinn þannig að af því að menn eru ósammála þá skilvirk myndun með verð á hlutabréfum. En það sem flækir svolítið málin það að þegar fyrirtækin eru óskráð. Þegar það ekkert til neitt opinbert verð á markaði. Þá þarf maður að mynda sér skoðun út frá þessum gögnum hérna. Það erfiðar að bera sér saman við og hafa skoðun vegna sem einhver annar hefur sem manni finnst alltaf vera bjartsýnn, þá á maður að vera pínlítið svartsýnn og til þess að vega upp á móti einhverju svoleiðis. Þegar maður hefur einhver viðmiðun, aðra heldur en bara tölurnar sem koma frá félaginu sjálfu, að þá þarf maður að geta mynda sér þessa skoðun algjörlega sjálfstætt. Nú, hlutafé í fyrirtæki eru þeir fjármunir sem eigendur félagsins leggja því til. Þetta ekki lánsfé og þetta ekki handbært fé eða neitt svoleiðis, heldur þetta þegar við getum hugsað þannig að þegar fyrirtæki stofnað, þá koma eigendur með hlutafé og eftir atvikum geta þær fengið lánsfé inn á móti. En fyrir það að leggja þetta hlutafé inn í fyrirtæki, þá eignast þær ákveðin hlut í því. Ef ég stofna fyrirtæki einn og kemur allt hlutafé, þá á ég 100% af hlutafé fyrirtækisins. Ef ég og bróðir minn leggjum saman hlutafé inn til helminga, að þá myndi ég fá 60% og hann 40% af því ég betra semja. Come on, krakkar. Þá fáum við helming hvor. En þegar fyrirtæki byrjað í rekstri og ákveður að færi hlutafjár aukningu, þá fær fyrirtæki sjálft peningan.
þá er þetta yfirleitt gert til þess að ráðast í einhverjar fjárfestingar eða yfirtökur eða jafnvel þegar einhver vandræði er að ræða í rekstrinum, þá þarf fyrirtækið að fá fjármunu inn í fyrirtækið sjálft. Þegar hins vegar búið er að gefa út þetta hlutafé, við tökum bara svo Vodafone eða Eimskip eða Icelandair eða eitthvað svo leiðis og þið ákveðið að fara á eftir og kaupa einhverja hluti í Icelandair, að þá fær Icelandair ekki þá peninga. Það bara svo sem heldur á þessum hlutabréfum á þeim tíma, bara svo hverjar, einhvern veginn geti verið að selja ykkur bara skáp eða bíl eða eitthvað og hann selur ykkur hlutabréfin og fær síðan pening á mót og þið eru þá eigendur hlutabréfan. En þar með færist þessi krafa hans, seljandans, á það að fá þennan arð frá Icelandair, hann missir þennan rétt á arði til framtíðar yfir til ykkar, því að það er það sem þau eru að kaupa. Og förum aðeins betur yfir það og eftir akkurat þetta tiltekna konsept, þessi hugmynd, með það að eiga réttin á arðgreiðslum í framtíðinni er líkillinn að þessu öllu saman. Það er vegna þess að þegar ég ætla að kaupa hlutabréf í dag, þá skiptir ekki nokkru einasta máli hvernig fyrirtækinu hefur gengið í fortíðinni. Hvaða hefur borgað mikið í arð eða hvernig því hefur gengið, það skiptir ekki máli. Það eina sem skiptir mig máli er það að ég ætla að borga fyrir einhver ákveðna eign í dag og hvernig mun hún ganga til framtíðar. Alltaf segir sig sjálft að ef fyrirtæki hefur gengið rosalega illa og er á barmi gjaldþrots, búið að ganga illa í mörg ár, ef ég kaupi hlutafé í því félagi núna, þá er líklegt að ég muni halda áfram að ganga illa, en það er ekkert sjálfgefið. Þannig að þegar það sem ég er að nota sem grundvöllinn í mínu verðmati, það er það hvernig mun þetta tiltekna hlutabréf, þessi tiltekni eignarhlutur í þessu tiltekna félagi, hvernig mun hann skila til mín arðgreiðslum til framtíðar. Og þetta er náttúrulega mjög áhættusöm fjárfesting. Kaup á hlutafé er alltaf áhættusöm og skiptir engu máli hvað fyrirtækið er. Við vorum að skoða það daginn að hérna á fyrsta fjórðungi 2008 þá var ekkert engin farsíma framleiðandi í heiminum sem seldi fleiri farsíma heldur BlackBerry. Þetta var stærsti farsíma framleiðandi í heiminum fyrir 5 árum síðan. Nú í dag, og það var þannig að þú menn bara, þetta var bara gullnám. Þetta bara fyrirtæki græddi endalaust af peningum og í dag er þetta fyrirtæki í raun og veru gjaldþrota. Og það tók rosalega stuttan tíma, þannig að það er mjög auðvelt að fara frá því að vera með eitthvað sem þú heldur að sé alveg sko gullin fjárfesting og bara geti ekki klikkað yfir það að þetta bara orðið verðlaust vegna þess að það er bara ekki markaði fyrir vörun. Þannig að maður þarf alltaf að hafa það í huga og vera tilbúin að þurfa að hlaupa mjög hratt og jafnvel missa alla fjárfestinguna þegar maður er með hlutafé. Hins vegar, þegar menn eru með lánveit, þegar ég veiti fyrirtæki í lán, að þá er ég betur varin gagnvart því að fyrirtækinu gangi illa heldur en ef ég er hlutafé. Og sumir aðilar eru, til dæmis þegar þið kaupið skuldabréf á fyrirtæki, þá eru þau raun og vera ráðast í fjárfestingu í þessu tiltekna fyrirtæki, en þið eru framar í kröfuröðinni. Þannig að setjum sem svo að allt gangi bara mjög illa og fyrirtækin er ekki að standa við skuldbindingar sínar, kemur inn skiptastjóri, fyrirtæki fyrir gjaldþrot, kröfur gerðaru, þá fá skuldabréf eigendurnir alltaf peningin sinn á undan hluthöfum. Þannig að allar eignir félagsins eru seldar, peningunum dreift til þeirra sem lánuðu eða borguðu hlutafé inn og til starfsmanna og þess að þar. Þannig að maður er betur varin ef maður með veitir fyrirtækinu lán heldur en ef maður kaupir hluti í því. En hins vegar á móti, ef ég kaupir hlutafé, þá er engin takmörk fyrir því hversu hátt hlutabréfið getur farið. Við öðrum orðum hversu mikið ég get hagnast á því. Ég get tapað öllu en ég get líka hagnast mjög mikið. Ef ég kaupir skuldabréf, þá er ólíklegra að ég tapi öllu, það getur alltaf gerst, en ef fyrirtækinu gengur gríðarlega vel, þá fæ ég aldrei meira heldur en höfustólum minn tilbaka og vextina sem voru á skuldabréfinu. Þannig ég næ ekki að fylgja þessari kurvu upp eða gengur mjög vel. Ímyndum okkur bara þegar Steve Jobs setti iPodin á markað fyrst. Á nokkrum árum þá varð iPod deild Apple, ekki tekið nema 2 ár,
Það var iPod deild Apple stærri heldur en Apple var áður en iPod var settur á markað. Ef ég hefði lánað Bill Gates, nei hérna ekki Bill Gates, þannig er ekki, eins og flest annað. Ef ég hefði lánað Steve Jobs fyrir því að koma iPodnum á koppinn, þá hefði ég ekkit séð neitt akk af því að þetta hefði gengið svona rosalega vel. Ef ég hefði keft hlut í iPod deildinni hans, að þá hefði ég hagnast gríðarlega vel. Þannig að meta hlutafé, þá þarf ég að meta áhættuna á því að tapa allir fjárfestingunni og líkurnar á því að ég hagnist svona umfram það sem ég myndi vilja. Ég með eitthvað svona miðgildi sem segir ég reikna með að ég eigi að geta hagnast þetta. Arðsemi hlutafjárins eigi að vera þetta. Ef ég borga þér 1000 krónur inn núna og ég ætla að stilla þess að fá 10% arðsemi á ári, þá reikna ég með að þú getir látið mig fá 1100 krónur tilbaka eftir eitt ár. Ef ég bara sel þér aftur hlutabréfin þá. Þá þarf ég að finna út, eru líkur á því að ég geti fengið 1150 krónur? Er það líklegt? Því að þá er þetta mjög góður díll, svo maður sletta þess. En þetta er ekki vísindi, þetta er list. Og til þess að framkvæma þennan listræna gjörning sem verðmat fyrirtæki er að þá nota menn tól eins og Excel og fleira og fullt af tölum og hérna, asterisk og allskyns viðbætur, en þegar allt kemur til alls, þá þetta fyrst og fremst list. Vegna þess að maður þarf að leggja sjálfstætt mat á svo marga þætti sem ekki þetta að reikna út. Virði hlutafjár núvirt virði alls greiðslustreymis til framtíðar til hluthafa. Hvernig finnum við þetta? Þetta arðurinn sem fyrirtækið að borga hluthöfun. Á næsta ári og þar næsta og eftir 10 ár og 50 ár og 100 ár og 1000 ár. Og hvernig get ég lagt mat á það hvað fyrirtæki getur borgað mér í arð eftir 5 ár? Ég þarf að skoða því hvernig ég gengur að selja vöruna, hvernig verður kostnaðurinn, hvernig verður markaðurinn, hvernig mun fyrirtækinu ganga að selja þessa tiltöku vöru á þessu markaði. Ég veit að markaðurinn breytist, eru stjórnendur fyrirtækisins hafa þeir sýnt það í gegnum söguna að þeir eru svona fljótir að bregðast við breytingum á markaði. Ég get ekki reiknað þessa hluti út og fengið eitthvað svar, ég verð að hafa skoðuna. Ég get ekki byrjað að reikna fyrir en ég segi, já, ég held ég geti það. Ég held að markaðurinn gerir þetta, þá muni þessi stjórnendur bregðast svona við og búa til nýja vöru sem kostar eitthvað ákveðið og farin á markaðinn og ná einhver ákveðin markaðshluti. Ef ég gef mér þessa hluti, þá get ég byrjað að reikna. Sem betur fer að þá erum við nú ekki með alfari með svona, þurfum við ekki að leggjast í svona mikla pælingar og útreikningar þegar við erum að skoða fyrirtæki því að það eru til ýmsar þumalputta reglur sem svona súmera upp pælingarna sem eru þarna á bakvið en eru svona samt þess eðlis að vegna þess að það eru þumalputta reglur þá þarf maður að hafa svolítið varan á sér með það hvað það að segja mann á hverjum tíma vegna þess að Þumalputtareglur gilda í kannski 80-85% tilvika en það eru þessi 15-20% tilvika þar sem það virka ekki og gefa ranga niðurstöðu sem maður þarf að passa sig á. Nú áður við förum í það að þá skulum við aðeins bara fara yfir munin á því hvað er virði hlutafjár og hvað er virði félags. Þetta annars við að tala equity value og hins vegar enterprise value. Verðmæti fyrirtækisins í raun og veru núvirt greiðsluflæði allra greiðsna frá fyrirtækinu til framtíðar. Með hlutafé þá erum við að horfa á það hvað hluthafarnir fengu, en hluthafar eru ekki þeir einu sem eiga kröfu á það að fá greitt út úr fyrirtækinu, heldur eru lánveitendur það líka. Þannig að þegar við ætlum að horfa á það hversu mikil virði fyrirtækið og þá horfum við fram hjá skuldsetningunni, vegna þess að fyrirtæki sem er 100% skuldsett og fyrirtæki sem er 0% skuldsett, verðmæti eigin fjár í þessum fyrirtækjum ekki að sama. En ef við horfum bara framhjá skuldsetningun og segjum hvað er fyrirtæki sjálft að búa til mikið af handbæru fé eða cashflowum, slett aftur, ég veit ekki hvað gott orð á íslensku væri við það, á hverju ári, til allra sem eiga kröfu það, lánveitenda og hluthafa. Og þarna getum við síðan unnið okkur til baka og sagt þegar ég veit hvað verðmæti fyrirtækisins og þegar ég veit síðan
hvaða skuldar mikið, þá hljóta eftirstöðvarnar að vera það sem hluthafarnir eiga. Vegna þess að það eru bara tveir aðilar sem geta átt kröfu á fyrirtæki. Það eru þeir sem fyrirtæki skuldar, sem eru oft bankastofnanir og þess að það eru líka ógreitt laun, það eru ógreitt skattar, það eru birgjar og þess að þannig að þessir fyrirtæki skuldar þessum aðilum sko undantekningalaust þessa fjármuni. Þeir geta ekki komist, það ekki hægt að komast hjá því að borga launin eða komast hjá því að borga birgjunum. En hluthafarnir eiga engan rétt á að fá greitt á hverju ári. Þeir ráða því bara svolítið sjálfur. Innan náttúrulega þeirra marka að fyrirtæki sé fært að greiða það. Þannig að fyrsta skrefið að skilja munin að þessum þremur ólíku reikningum sem mynda ársreikning fyrirtæki. Það rekstrarreikningurinn sem sýnir tekjur og gjöld yfir ákveðið tímabil. Og það sem menn gera mjög oft það að horfa bara á rekstrarreikninginn og segja hvað hagnaðist fyrirtæki mikið. Og þið sjáum við í öllum fréttaflutningi þegar uppgjörshrinan kemur svona fjóru sinnum ári hjá fyrirtækinu sem eru skráði í kauphöll, þá einblýna þeim mjög á það hvað hagnaðist fyrirtæki mikið. Hagnaðurinn var þetta og hagnaðurinn var þetta tímabil og samanborið fyrra eitthvað svoleiðis, sem mjög gott, en þetta segja menn alls ekki alla söguna. Þetta svolítið eins og horfa á fótboltaleik en bara gegnum eina myndavél sem sýnir bara vítateig andstæðingsins í 90 mínútur. Þú ert með rosalega góða mynd af því hvað gerist á þessum hluta vallarins en hefur ekki hugmyndu hvað gerast hinum einn. Og það getur verið mjög slæmt þegar þú þarft að vita miklu fleiri hluti sem koma ekki fram í rekstrarreikningi. Þannig að maður verður að skilja líka efnahagsreikninginn, eignir, skuldir og eigið fé og hvað er að breytast þar. Og síðan það sem mér finnst vera mikilvægast í reikningurinn og því miður fær nánast aldrei neina umfjöllun í fjölmiðlum, það er sjóðstreymisyfirlitið. Vegna þess að þar sér maður yfirleitt allra fyrst hvenar fyrirtæki eru að fara að lenda í vandra. Því að þetta er raun og veru óbúslega einfalt konsept. Fyrirtæki þarf að borga fólki laun, það þarf að borga reikninga, rafmagnsreikning og hita og það þarf að borga skatta, það þarf að borga af lánum og þess að þar. Og ef það er ekki til peningur í banka, ef það er ekki til handbært fé, þá fer fyrirtækið á hausinn. Og þá var mér alveg sama hvað það búið að selja mikið eða hvað það var mikið af flugvélum eða fastafjármunum eða svoleiðis hluti. Ef þú átt ekki pening, eins og þú borgar ekki launin eða lánin eða reikningana með öðru heldur en íslenskum krónum. Og ef þú átt ekki íslenskar krónur, þá ertu á leiðin í vandræði. Fyrirtæki geta redda sig með því að selja fastafjármuni, en þá ertu vantalega að selja þá með töluverðu tapi vegna þess að þú ert svona neyddur til þess að selja. Þannig að sjóðstreymisyfirlitið, það sýnir mér hvað áttu mikið inn á bankareikningi upp á árs, hvernig breyttist þessi fjárhæð, ég sé líka af hverju hún breyttist, og hvað áttu mikið í lokin. Og ef þetta er orðin rosalega lág tala, þá segi ég að þetta fyrirtæki, þeir fyrir að fara bara að gera eitthvað mjög drastist í sínu málum. Ef þetta var eitthvað svona bara einskiptiskostnaður sem átti sér stað og eitthvað svoleiðis, þá hefði engar áhyggjur af því. Þess vegna horfi ég alltaf yfir tíma og segja, ef það er alltaf að minnka handbært fé og það þarf alltaf að taka ný og ný lán og það er alltaf skuldsetningin að aukast, það er eitthvað að því þessu fyrirtæki. Þannig að hafi það í huga, það er alveg þess virði aðeins að leggja á sig að skilja hvernig sjóðstreymisreikningurinn spilar inn í þetta hérna, því að þessi reikningur hérna er með mestu upplýsingar. Nú, þið kannski eru í hafið, eru menntuð í viðskiptafræði, hafa náttúrulega heyrt það og sem er alveg rétt og það er sagt að árangur fyrirtækja í fortíð eða sem sagt, gengi hlutabréf í fortíð sem er ekkit fyrir gengið þeirra í framtíðinni og það er alveg rétt. En hins vegar er svona ákveðin svona element sem segir að fyrirtæki sem eru, eins og ég sagði áðan, sem eru bara sögulega hafa alltaf verið að ströggla. Bara gengur einhvern veginn ekki nógu vel. Kannski getur maður ekkert fest fingur á það, það er bara svona að þetta menn eru alltaf einhverju basli. Það er eiginlega útilokað að fyrirtækinu gangi vel í framtíðinni nema eitthvað breytist annarkvort inn í fyrirtækinu eða markaðnum. Sum fyrirtæki eru þannig að þau eru að brenna líftækni fyrirtæki eru dálítið mikið svoleiðis. Þau fara í gegnum gríðarlega mikinn taprekstur og eyða ofboðslega miklum fjármunum yfir einhver ár vegna þess að þau eru að þróa lyf sem fara á markað og þá koma tekjurnar. En það er þá bara ákveðin geir og maður skilur alveg hvernig þetta virkar þar. En ef ég er að reka bara venjulegt fyrirtæki, ef ég er bara að reka pípulagningaþjónustu eða eitthvað svoleiðis
og það bara tap ár eftir ár eftir ár þá bara mjög eðlilegt að ég líti á það svo að það verður bara það verður tap í framtíðinni ef eitthvað breytist ekki. Og svo náttúrulega eru reikningarnir sjálfir að þeir auðvelda okkur að skilja reksturinn. Hvernig eru sveiflurnar í byrðunum? Þetta eðlilegt fyrir þennan rekstur? Þarf það að vera svona mikið lagar? Það bara eðlilegt í hérna með það sem aðrir í þínu samkeppnisumhverfi vera að gera? En svo komum við líka að þessu, þetta oft kallað window dressing líka. Ársreikningarnir, maður svona einhvern veginn gefið sér að þeir gefið svona þessa eðlilega og sönnu mynd af stöðu fyrirtækja. Að þegar ég fæ einhvern ársreikning, þá sé ég þetta svona er fyrirtækið. Það ekki alveg svoleiðis vegna þess að svona vilja eigendur og stjórnendur fyrirtækisins að ég sjái fyrirtæki á þessum tímapunkti innan heimilda alþjóðlega reikningsskilastaða. Þannig að það alls ekkit óeðilegt að menn reyna að fegra myndina eitthvað pínulítið. Og ég ekki að tala lögbrot í þessu samhengi, alls ekki. Heldur koma menn og segja að draga fram, sjáu hvað ég hagnaðist rosalega mikið, verður ekki að spáði þessum handbært því, sjáu hvað ég hagnaðist rosalega mikið. Og þá segir maður, ég vil samt skoða þetta með handbæra fyrir. Ég vil ekki málu þessa mynd að fyrirtæki standi rosalega vel. Ég vil svolítið bara fá að meta það sjálfur. Svo náttúrulega eru náttúrulega þess, dæmi þess að þær séu bara einfaldlega rangar. Stundum vegna einhverja mistaka sem eru reyndar ekki líklegt hjá fyrirtæki sem eru skráð á markaði eða stór. En svo náttúrulega eru bara lögbrot. Það bara segjast að það hafi verið að fá tekið sem þú voru ekki að fá. Eða eru bara, þú veist, síkjönda skatti og eitthvað þess að það, þannig að maður þarf líka að hafa það alltaf í huga að það ekkert lögmál ársreikningar fyrirtækja séu alltaf undantekningalaust spegilmynd sannleikans á því hvernig fyrirtæki gengur. Þá kemur líka inn í það, ég meina, hverjir eru þessir aðeins? Er þetta fólk sem eru bara fjölskyldu fyrirtæki sem búið rekstri áratugi og fólk sem mjög vant að virðingu sín og svo leiðis? Flott. Eru þetta einhverjir aðra sem ég veit ekkert hverjir eru, hef aldrei heyrt minnst og enginn hefur heyrt minnst á þá. Og svo eru allt einu búin að finna bara upp tímavél og það gengur rosalega vel. Svona, ég skoði þetta aðeins betur. En eins og ég sagði að þá þurfum við að spyrja okkur á öllum þessum óteljandi spurningum. Þetta er enga veginn tæmandi listi. En fyrir okkur sem hluthafa eða verðandi hluthafa þá erum við að einblýna á getu fyrirtækisins til þess að greiða okkur arð í framtíðin. Og þetta svona pínlítið tvíeggja vegna þess að til dæmis Microsoft, að þeir frá stofnun fyrirtækisins, þá held ég að hafi liðið 20 eða 25 ár sem sagt, þanga til þeir borguðu í fyrsta skipti út arð. En samt rauk gengi félagsins upp náttúrulega bara ár eftir ár og ævintýralega hátt. En það var ekki vegna þess að hluthafarnir voru að fá greiddan arð í þessi 20 eða 25 ár. Það voru eins og var væntingarnar það að þegar fyrirtæki byrjaði að greið út arð þá yrði hann svo rosalega mikill að það réttlætti svona hátt hlutabréfa verð núna. Og við gefum okkur alltaf það að fyrirtæki sé ekki að fara hausinn á einhverjum tímapunkti. Fyrirtæki það sem heitir going concern. Þannig að eftir 1000 ár þá verður þetta fyrirtæki ennþá til staðar. Þetta svona, reynslan hefur sýnt að það er ekki alveg svoleiðis. En nægjanlega langt inn í framtíðina er þessi greiðslustraumur til staðar. Ef fyrirtæki sameinast einhver öðru þá fáum við greitt. Annarkvort bara er gert tilboð í hlutabréf okkar eða við fáum greitt með bréfum í öðru félag. En það sem við þurfum að átta okkur á er það, arðgreiðslurnar. Það er rekstur fyrirtækisins, það þá í rekstrareikningnum, hvernig hagnaður og allt það. En það líka samspil eigna og skulda, ég meina hvað þarf fyrirtæki að fjárfesta mikið í fastafjármunum til þess að geta staðið undir þessum tekjum og hvernig er arðgreiðslustefnan og allt þess að þar. Við sjáum hvergi í reikningnum hvernig framtíðin mun líta út. Vegna þess að við erum bara með ljósmyndin í upphafárs, ljósmyndin í lokárs og bíómyndina sem sýnir hvað gerist þetta á milli. En þegar við erum að skoða reikningin, þá erum við alltaf að skoða eitthvað sem búið að gerast. Þannig að við þurfum að þess að svona, það sem við þurfum að nota reikningana, ársreikningana í, er að reyna að meta, er þetta eðlilegur rekstur? Reksturinn núna eins og hann er hann í lagi?
hvað er hægt að laga, hvernig lítur markaðurinn út, ég verið að mynda með skoðun á því, hvernig þróast tekjurnar, hvernig þróast kostnaðurinn, eignir og skuldir, fjárfestingar, hvernig spilar allt saman saman, ef fyrirtæki þarf að ráðast í það að tvöfalda verksmiðuna sína, hvernig mun fyrirtæki fjármagna það, áða peningin á banka til þess að borga fyrir verksmiðuna eða þarf að taka lán, eða getur að ráðast í hlutafjárfestingu og hvað myndi það kosta, hvaða áhrif hefur þá mig þá sem hluthafa núna eða á morgun ef fyrirtæki ætlar að fara í hlutafjáraukningu eftir eitt ár. Þannig ég verður að átta mig á öllum þessum hlutum. Og nú þegar ég búin að gera ykkur algjörlega ruglugur í minu, þá ætla ég að koma með mjög einfalt hlutfall sem ég get oft notað til þess að svona leggja mat á verðmæti hlutafjár. Það svo kallað VAFH hlutfall. Þegar ég nota þetta, þá þarf ég raun og verið ekkert að spá í öllum þessum þáttum sem voru þarna ég búin að vera að tala. Þetta þumalputtaregla. Það sem ég hef eins og mestar áhyggjur af því að þumalputtaregla það þessi 15-20% það sem hún virkar ekki. VAFH hlutfall gefur mér eitthvað gildi. Ég vil eitthvað bilinu svona fjórir og upp úr. Eitthvað. Þarna tek ég verðmæti hlutafjár deilt með hagnaði. Markaðsverðmæti hlutafjár deilt með hagnaði. Og þarna get ég sett, ef fyrirtæki er búið að gefa út rosalega marga hluti með útistandandi 300 milljón hluti og hver og eitt hlutur er virði 2 krónur, þá er markaðsverðmæti hlutafjár 600 milljónir. Ég veit hver hagnaðurinn var á síðasta tímabili, þannig ég deili þessum 600 milljónum í hagnaðartöluna og fæ það út eitthvað gildi. Eftir því sem þessi tala hærri, þeim mun meira ég að veðja á það að fyrirtæki muni vaxa í framtíðinni. Vegna þess að ef ég er tilbúin að borga rosalega mikið fyrir hlutafé fyrirtækisins í dag, en hagnaðurinn tiltölulega lítið, þá hlýt ég að vera áætla sem svo að hagnaðurinn verður rosalega mikill í framtíðinni. Förum aðeins hérna, í gegnum dæmi. VAFH hlutfall upp á 12 myndi því að það að í þessu þar sem hagnaðurinn sé 1 milljón en markaðsverðmæti hlutafjár eru 12 milljónir að þá markaðsverði hlutafjár 12 sinnum meira heldur en hagnaður og þar af leiðandi ég að borga 12 krónur fyrir hverja eina krónu í hagnað sem var á síðasta ári og svo tala ein og sér segir mér ekkert hvort hún mikil eða lítil. En ef ég ber þetta sama við annað fyrirtæki, þar sem í sambærilegum rekstri, þar sem VAFH hlutfallið 8, þá segir ég, ég get borgað 8 krónur fyrir hverja 1 krónu í hagnaði á þessu fyrirtæki, en þú ætlar að beða mig að borga 12 krónur fyrir hverja krónu í hagnaði á hinu fyrirtæki. Ég meina, ég get þá keypt 1,5 hlut í ódýrara fyrirtækinu, eða ekki? Jú, það er alveg rétt. En þýðir þetta að VAFH hlutfall upp á 12, þar sem ég bara beðin að borga meira fyrir hverja eina krónu í hagnað, að það séu óhagkvæmar og verri kaup, heldur en að kaupa í fyrirtæki með VAFH hlutfall upp á 8. Land Cruiser er dýrar en Yaris, eru þá verri kaup í Land Cruiser. Það svona, ef fyrirtækin eru nákvæmlega eins og eru að gera nákvæmlega sömu hluti, bara alveg sko niður í smæstu smáatriði, þá getum við að sagt, já, þá áttu ekki að kaupa fyrirtæki þar sem VAFH hlutfallið 12. En fyrirtæki eru ekki þannig. Þannig að það sem ég sem fjárfestir þarf að leggja mat á það, munurinn á þessum tveimur fyrirtækjum, réttlætir hann þennan mun, þá getur vel verið að þetta sé bara mjög gott, það sé bara alveg á rosalega góðu verði, þó þessi dýrara heldur en fyrirtæki þar sem VAFH hlutfallið 8. Ég sé þetta bara í reikningum félagsins, vegna þess að fyrirtæki sem var með VAFH hlutfall 8, það kannski með aðeins lélegra stjórnendateym. Og það er kannski aðeins hnignandi í þessum lífsferli fyrirtækja. Og með fyrirtæki sem er með VAFH hlutfall 12, það að gera rosalega góða hlut og hefur verið að koma mjög sterkt inn á markaði. Þetta auðvelt í notkun og það auðvelt að bera saman við önnur fyrirtæki og ef menn fara inn á hérna Bloomberg og fleira, að þá þetta að finna það sem heitir price earnings ratio sem bara VAFH hlutfall og þú getur fundið fyrir fyrirtæki þá í samskonar iðnaði. Þannig að þið ætlaði að finna VAFH hlutfall fyrir Icelandair
og getur bara reiknað út þegar þið komið í vinnuna á eftir að þá getur borið það saman við VH hlutfall annarra flugfélaga og fengið þá mat ja Iceland eru náttúrulega aðeins dýrara heldur en þetta flugfélag eins og ódýrara heldur en hitt. En þeir eru að gera basically nákvæmlega sama hlutinn eða ekki og þar af leiðandi getur myndað með skoðun á því hvort að Iceland eru dýrt eða ódýrt. En þarna einmitt áhættan einmitt svo að maður að bera saman fyrirtæki og það að segja að það eru nokkuð svipuð. Já, þetta samt. Maður þarf að þekkja fyrirtækin mjög vel til þess að geta sagt þetta. Þannig að þetta þumalputtaregla, hún getur hjálpað manni mjög mikið, en hún samt svona, maður þarf aðeins að passa sig á hún, og sérstaklega þegar fyrirtækin eru óskráð. Það auðvelt að fá upplýsingar breyturnar, þannig að bara liggur fyrir, en gallin svo sem líka þá, sá að það eingöngu horft á hagnað fyrirtækinu. Ég talaði áðan með hérna rekstrarreikningin að hagnaðurinn og rekstrarreikningur fær alltaf svo mikið mikla athygli í fjölmiðlum og meðal fjárfesta en það eru bara fleiri þættir sem skipta þarna máli. Það ekkert mál til mjög til skamms tíma að sýna óeðlilega háan hagnað með því samt að vera eyðileggja fyrirtækið innanfrá. Það getur skemmt þetta mat. Nú þetta bara útreikningur því hérna útreikningur á því hvernig þetta hvernig maður hugsar þetta. Útistandandi hlutabréf eru 1000, gengið 10 og fyrirtæki birtir afkomutölur þar sem hagnaðurinn var 1500. Þá VH hlutfallið 6,67. Ég vil bara taka spurningar í lokin, það ekki bara fínt. Ef að EBITDA, það önnur aðferð sem mér persónulega finnst aðeins betri og þar ég að reyna að finna út sem sagt verðmæti fyrirtækisins. Ég byrja á að finna hvað verðmæti fyrirtækisins vegna þess að ég vil fyrst vita hver sú tala og geta síðan lagt mat á verðmæti eigin fjár eftir það. Ef að taknar enterprise value verðmæti fyrirtækisins og EBITDAN það oft mikið talað EBITDU og EBITDA og þetta svona hagnaðurinn af grunnrekstrinum. Þetta hvað mikill hagnaður af því sem þú ert bara að gera frá degi til dags. Selja vörur, þú ert með laun og þú ert með kostnað við seldra vara og þess að þar vegna þess að það sem kemur á eftir EBITDA þetta earnings before interest, taxes, depreciation and amortization. Þannig að þetta afskrift til fasta fjármunum. Þú stjórnar því ekkit rosalega mikið til skamms tíma. Skattarnir eru bara hlutfall. Þú stjórnar þeim ekki neitt. Og vextir, vaxtagjöld og vaxtakostnaður eru líka einhver stærð sem þú breytir ekki mikið til skamms tíma. Þannig að ég hef svolítið áhuga að vita það hvernig bara grunnreksturinn gengur. Nú, ef ég með, ef verðal hluti 10 og útistandandi eru 1000 hlutir, sama dæmi og áðan, þá verðmæti hlutafjár 10.000. Ef fyrirtæki skuldar 8.000, bankanum og allir ógreiddir reikningar og þess háttar, að þá veit ég að verðmæti fyrirtækisins allt verðmæti hlutafjár og allt verðmæti skulda vegna þess að skuldir plus EFI jafnt og eignir. Þannig að þá veit ég að enterprise value, verðmæti fyrirtækisins 10.000 plus 8.000 jafnt og 18.000. Nú, þessi tabla hérna, hún sýnir hvað, þetta bara mjög einfaldur rekstrareikningur. Við byrjum á að taka tekjur, drögum frá kostnaði verðs heldra vara, launakostnað, almenna rekstrakostnað og þá fáum við EBITDA. EBITDAn í þessu tilfelli hérna 2500 og ég veit að enterprise value 18.000. EBITDAn 2500 og þá EVAF EBITDA 18.000 deilt með 2500 7,2. Og þetta oft, gildi þessarar tölu oft svipað eins og VH gildið og þá ég ekki að tala að ef þið reiknið þetta fyrir eitt fyrirtæki þá fáið þið samskonar tölu en það myndi hjálpa ef að þetta væri eitthvað sem kæmi í prósentum eða þetta væri einhverjar þúsundir eða eitthvað svoleiðis en fólk ánbæstum til að rugla þessu saman vegna þess að þú ert með, já, VH hlutfallið 5,8 og EVAF EBITDA 7,2 og þá getur mér oft svissað þessu og þess að þannig að það þarf að fara mjög varlega og vera mjög gætin með það hvaða hlutfall maður að nota á hverjum tíma. Nú, þarna verðmæti hlutafjár en ég get bakkað inn í það að finna hvað verðmæti hlutafjárins með þessari tölu hérna.
Nú fer ég að skoða sambærileg fyrirtæki og þar kemur í ljós að fyrirtæki sem í sama geira, þar meðaltal í EBITDA 7,5. Fyrirtæki sem ég með hérna, þar fæ ég út EBITDA 7,2. Og ég segi, mín skoðun svo að það ætti að vera 7,5. Og markaður ná bara eftir að fatta það. Það allt það sem þetta snýst maður telur sem vera gáðar heldur markaðinn. Og þá segi ég hérna, ef að EBITDA ætti að vera 7,5, þá veit ég að EBITDA var 2500, þannig að eitthvað 2500 er 7,5, þannig að þá kemur þessi hérna, grunnskóla algebran, ef að ætti þá að vera 18.750. Ég veit að skuldirnar eru 8000, þær breytast ekki neitt, það eru bara taldar, huglega matið kemur í verðmæti eiginfjár, eða hlutafjárins. Og þar af leiðandi 18.750 mínus 8.000 enda 10.750. Ég veit að það eru útgefnir 1.000 hlutir og þar af leiðandi ætti hlutabréfa verðið að vera 10.75. En ég get keypt hlutabréfið núna á 10. Þannig að ef ég hef rosalega mikla trú á þessum útreikningum og þá þessu gildi hérna, þá ætti ég að kaupa hlutabréfið í þessu fyrirtæki vegna þess að það að fara í 10.75. En þá kemur líka aftur því að þetta bara mín skoðun, sko. Það getur vel verið að ef að EBITDA fyrir þetta raunverulegt sé bara 6,5 og það búin að tapa peningum, þá ætti ekki að vera að borga 10,75, ég ætti að vera að borga 9,5. Auðvelt í notkun, alveg eins og vaffálhutfallið, byggjur á samanburði við sambærileg fyrirtæki. Auðvelt að fá upplýsingar breyturnar og þetta tekur tillit til skuldsetningarinnar. Vegna þess að ég finn út verðmæti fyrirtækisins, Svo dreg ég frá verðmæti skuldana og þá ég komin með það sem vænt verðmæti hlutabréfana. En þetta horfir á grunnhagnaði. Þetta horfir ekki á hversu hagstæðir eða óhagstæðir vextirnir eru til skamms tíma á lánum. Svo aðferð þrjú sem flóknust en um leið svona einna best að fara í gegnum og svona flestir nota þegar þeir eru að fara mjög grundigt í gegnum fyrirtæki en þú þarft að fara ítarlega í gegnum reksturinn og þekkja vel til rekstarins þannig að þú þarft að kynna þeir mjög vel fyrirtækið og þann geira sem fyrirtæki að starfa í það verða að vera til áætlanir rekstur fyrirtækisins til framtíðar ef fyrirtæki lætur þeir ekki fá þessar áætlanir þá gerur þeir sjálfur og þar kemur listin inn í Og við verðum að hafa, ef við fáum áætlanirnar frá fyrirtækinu, þá þurfum við að geta litið á þær mjög gagnrýnum augum og segja, þið aldrei að fara ná þessu. Af hverju ættir hún á að selja svona mikið? Af hverju heldur hún á að lækka kostnað þetta mikið? Ef þú ætlar að vaxa þetta mikið og þrefalda sölun á 5 árum, hvar fjárfestingin sem sýnir? Hvar ætlar ekki að ráða fleira fólk til þess að sinna þessu? Hvar verksmiða sem með núna, annar hún þreföldun í sölun? Og reyna maður að pota hólur í áætlunum. Ef maður gerir þetta sjálfur, þá þarf maður að pota hólur í áætlunum sem maður að gera sjálfur. Þannig að þá þarf maður að vera með tvo hatta, annars vegar ef ég væri stjórnandi fyrirtækisins og síðan ef ég greinandinn, þannig að þetta verður allt sem maður að hanga saman. Þetta rosalega einföld formúla. Virði fyrirtækis, eða virði hlutafjár, núvirt greiðslustreymi til kröfuhafanna. Sem í þessu tilfelli eru hluthafarnir. Hluthafarnir eiga rétt á því á einhverjum tímapunkti að fá greiðslur. Þeir eiga það bara ekki, það ekki að festa það niður í tíma. En virðið bara núvirt summa alls þessa sjóðstreymis. Svona myndi mjög einfalt sjóðstreymislíkan líta út. Ég finn EBITDA sem var búin að fara yfir áðan. Þannig að Í þessu tilfelli það 100 á fyrsta árinu, svo ári eftir það 120, 130, 140, 150. Og þarna ég bara búin að gera áætlanir tekjur og kostnað fyrirtækisins sem mér líður vel með. Ég dreg frá skattana sem eru greiddir vegna þess að það klárlega einhver peningu sem ég þarf að borga einhverjum á ríkissjóði. Ég þarf líka að draga frá fjárfestingar í fasta fjármunum, stundum kalla CapEx. Ég þarf að kaupa nýja versmiðu, ég meina einhvers stað verður peningurinn að koma í það. Og ég verð
að draga frá netto aukningu í veltufjármunum. Ef ég ætla að selja rosalega mikið en ég ætla að lána mönnum fyrir því, að þá fæ ég ekki pening í hús. Eina sem ég sit eftir með bara kröfur á fullt af fólki út í bæ sem ekki búið að borga sjónvarpið. Eða það ekki búið að borga fyrir bókina sem ég var að prenta. Þannig að þegar ég búin að taka þessa hluti hérna inn, þá fæ ég frjálst sjóðstreymi til félags. Hvað er til mikið á krónum á hverju tímabili til þess að ráðstafa til annars vegar hluthafa og hins vegar til lánardrottna. Þannig að frjálst sjóðstreymi til félags er hérna þessi tala hér. Ég núvirði þessa tölur hérna miðað við veginn fjármagnskostnað og fæ þá út að verðmæti félagsins sé 663. Þannig ég horf á fyrirtæki, hagnaður EBITDA-n er 100 á næsta ári, verðmæti félagsins er 663, ef af EBITDA, það er bara 663, nei fyrir ekki, 663, deilt með 100, 6,6. Já, allt í lagi. Þá nota ég ef af EBITDA svona til þess að sannreina það, að niðurstöðna sem ég með séu inn í einhverju svona eðlilegu, innan eðlilegra vikmarka. En ég vil líka geta fundið út núvirt sjóðstreymi til hluthafana. Þá dreg ég frá þessu frjálsa sjóðstreymi til félags, vextina af lánunum mínum, mínus afborganir af lánum, og þá fæ ég frjálst sjóðstreymi til hluthafa. Þá er ég búinn að draga frá þær krónur sem fara til skattsins, sem fara í fjárfestingar, sem fara í aukningu á veltufjármunum og sem fara til kröfuhafana minn, til bankans og þeirra sem ég skulda pening. Þetta hérna eru þá peningarnir sem hluthafar ættu að hámarki að geta fengið á hverjum þessum hérna tíma. En stóra talan hérna í endan að þá er ég að segja að ég ætla ekki að vera með 1500 dálka í Excel. Heldur er bara ákveðin formúl sem segir mér það að fyrirtækið er komið í eitthvað jafnvægi, einhverjum ákveðinu tímapunkti og þá geti ég fundið það út í einni töl. Þeir sem eru brjálæðslega áhugasamir hvernig þetta er gert, að þeir geta fundið þetta á netinu eða senda okkur póst. En það sem ég fæ út hérna er það að verðmæti eigin fjár er 368. Þegar ég nú virði bara þessar fjárhæðir hérna og þá er summan af því 368. Þetta er svo aðferð sem maður notar yfirleitt þegar maður er að leggjast yfir verðmæti á fyrirtæki. Vegna þess að þarna erum við með allar breytingar, þetta er engar þumarputtareglur hérna inni, heldur þarf maður að hafa skoðun einhverjum einasta þætti rekstrarins. Og þá getum maður líka sagt, ja hvað ef þetta nú bara klikka þarna? Segjum bara sem svo að hérna að fjárfestingin eftir 3 ár verði 20% dýrari heldur við höldum hún sé í dag. Þá get ég séð það mjög auðveldlega í þessu módeli hvaða áhrif það hefur á verðmæti félagsins hérna og verðmæti eigin fjár. Og þá fer ég að leggja mat á hversu líklegt er það að þetta verði þá þetta 20% dýrara. Þá ætla ég að endurspegla það núna. Þetta tekur tillit til margra þátta. Við erum að vera allra helstu þáttana og þeir sem gera þetta best í heiminum að þeir þekkja, ef við tökum bara eins og í Bandaríkjunum og þess að þá eru kannski greiningaraðila sem eru bara með JP Morgan eða bara með Microsoft og ekkert annað fyrirtæki. Og þeirra eina hlutverk er að hafa stanslaust skoðun á því hvað hlutabréfaverð í Microsoft ætti að vera á hverju tiltekinni mínútu. Og þessir aðilar, þeir þekkja fyrirtæki eiginlega jafn vel og forstjóri fyrirtækisins. Þeir eru alltaf að búa ekki yfir einhverjum sko innherri upplýsingum og þess háttar, en þeir vita nákvæmlega hvaða áhrif það myndi hafa ef Samsung kemur með þessa tölvu hvernig Microsoft ætti að bregðast við. Og þeir segja við markaðinn, ég held að Microsoft eigi að bregðast við svona og ef þeir gera það ekki þá eigi að selja hlutabréfin. Þannig að þeir bæði stjórna svolítið því hvernig fyrirtækin bregðast við vegna þess að þeir hafa bara svo mikla þekkingu á fyrirtækinum og þeir geta líka komið með mjög svona vel ígrundaðar skoðanir á því hvað fyrirtækið er að gera og hvernig það er að hegða sér. Horfir fyrst og fremst á fyrirtæki sjálft en ekki á sambærileg fyrirtæki. Það er alltaf erfitt að áætla verðmæti fyrirtækis út frá því hversu verðmæti önnur fyrirtæki eru. Rosalega margir huglægir þættir. Það er óbáslega margar spurningar sem enda á þessu klassíska svari að því bara. Af hverju finnst þér þetta að vera svona? Að því bara. Ég bara finnst það. Og kallar á ítarlegan skilning og undirliggjandi rekstur. Það er ekki þetta ætlast til þess að fólk sem er að fjárfesta fyrir sinn eigin pening eða eitthvað þess að það geti lagst í þessa vinnu.
Það ekki til neitt sem heitir rétt verðmat. Það bara til eitthvað sem heitir manns eigin skoðun og síðan hversu vel maður undirbyggir þá skoðun með einhverjum greiningum og þess aftar. Þetta alltaf áhættu sem fjárfesting að það að fá út einhverja niðurstöðum eins og sjóðstreymislíkani, ég hef oft séð svoleiðis líkum þar sem menn eru með rosalega mikið af aukastöðum og svakalega flóknar formúru til þess að finna út einhverjar ákveðnar tölur en svo finnum við að bara þetta fasti, þú gefur þetta. Módelið reiknar allt sem rétt út. Það ekki spurning, ég meina Excel rosalega gott í að leggja saman og draga frá. En af hverju finnst þér að þetta að vera svona en ekki hinsinn? Af hverju finnst þér að ávöxtunarkrafa eigin fjár eiga að vera 10% en ekki 9,5%? Það vegna þess að KPM segir mig, nei, bara af hverju þetta? Og þá einmitt nær maður að finna það af hverju þetta svona mikið list en ekki vísindi. Það skiptir einhver máli þó að fá einhverja niðurstöðum fullt af aukastöðum, hún ekki réttari fyrir viki. En af því að við gefum okkur alltaf út fyrir að vera svo brjálæðaslega klár í að hérna, við sem erum að vinna í fjármálastofnunum. Þetta kötturinn Orlando í Bretlandi að eigandi hans setti hann ofan á blað, dagblað, og valdi fyrirtæki eftir því hvar loppan endaði og fjárfesti þannig. Og kötturinn Orlando, hann áreindir ekki að vel eins og hérna, vísitalan í Bretlandi var þessum tíma, en ávöxtun hans var 10% á meðan atvinnumenn í fæinu, ég það hvað þeir ráðlögðu fólki að fjárfesta í ávöxtu 3,5%, þannig að þeir töpuðu fyrir ketti. Þannig að hérna, það mjög gott að hafa það í huga að þegar einhver kemur út að gera sér svona digran og segir, já þetta fyrirtæki alveg klárlega ómyndu, ég ráðlega ykkur að selja. Já, ég ætla að fara að sjá hvað kötturum minn segir. Og svo það hérna Adam Monk, þetta rosalega krútlegur abbi. Þið þekki kannski þennan gaur hérna sem kjaftfóra gaurinn á CNN. En ekki CNN. Ekki já, og alveg hérna, já. Alltaf eins og hann sé að fá tauga áfæll í beinni útsendingu. Hann alltaf með þetta á hreinu. Og þeir létu hann sem sagt hérna, létu abban keppa við þennan mann það hvernig þeim tækist að velja hlutabréf og abbin vann. Með því að tekna hringutunum nöfn fyrirtækja í dagblaði. Og það til óteljandi svona sögur. Þannig að það að hlusta á einhverja sem eru svona sjálfskipaðir, eða ekki sjálfskipaðir, þetta bara starfandi sérfræðingar á markaði, til lengri tíma litið, að þá eru þeir ekkert betri að segja til það hvernig fyrirtæki mun vegna heldur gæludýrum. Ok.